Ayo para pemuda pemudi di rumah, para orang tua, anak-anak yang salih salihan Ayo kita semua di rumah masing-masing angkat tanganmu, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah menangkat kita ini. Allah akan turunkan kemuliaan untuk negeri kita Indonesia. Akan Allah jaga negeri kita dari segala bahaya dan dari segala bencana. Kita terus bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memang kita tidak bisa bermunajat di masjid, tapi barangkali munajat kita yang tulus dan ikhlas munajat kita yang tulus dan ikhlas di rumah masing-masing pasti akan Allah ijabah dan akan Allah menangkat bala saya merasa sedih kerana tidak bisa tarawih saya merasa menangis kerana tidak bisa mudik saya merasa terluka hati saya kerana tidak bisa Jumatan tapi ini ujian wajib kita turuti wajib kita imani <applause> السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سياء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وشكر لله Apapun keadaan kita Kita harus belajar Selalu bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Bagaimana kita menghadapi ujian Yang cukup memberatkan kondisi dan keadaan kita Tapi jangan lupa bersabda Rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi li amril al-mu'min Inna amrahu kullahu khair رسول الله صلى الله عليه وسلم تعجب ترهدب كعادة سؤر المؤمن سمو أبا بنيا دي هدبي اتو بايك إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له وليس ذلك إلا للمؤمن كتكا دي من دابتك النعمة bagi orang mukmin selalu bersyukur. Ketika orang mukmin mendapatkan ujian, bala, musibah, sebagaimana kita hadapi wabah ini, itu merubah ujian dan orang mukmin adalah menghadapinya dengan sabar. Dan hal ini kata Rasulullah SAW tidak dimiliki kecuali orang yang beriman. Orang mukmin yang mampu bersyukur terhadap nikmat dan mampu sabar terhadap ujian. Covid-19 merubah ujian. Kita tidak tahu apa hikmah di balik ini. Tetapi ingat perkataan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Nahrubu min qadarillah ila qadarillah Kita menghadapi takdir tapi tidak boleh kita lawan takdir kecuali dengan takdir itu sendiri. Sebagaimana ketika terjadi ta'un, wabah ta'un di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu an, dan beliau meminta dan memerintahkan orang yang ada di negeri Asyam tidak boleh keluar. Yang ada di, di luar negeri Asyam tidak boleh masuk ke negeri Asyam. ada orang kembali kepada Sayyidina Umar. Dia berkata Ini kan qadarullah Jadi tidak apa-apa Kalau kita masuki ke negeri tersebut yang ada ta'un wabah itu Kalau memang Allah takdirkan Kita kena Pasti kita kena Kita tidak bisa lari daripada takdir Allah subhanahu wa ta'ala Sayyidina Umar Ibn al Khattab anhu berkata Kita lari dari takdir Allah Dengan takdir Allah Berarti usaha itu Ikhtiar menjegah itu takdir Allah mentakdirkan kita menghadapi COVID-19 Allah pula mentakdirkan kita punya ikhtiar Punya pilihan untuk menjegah Tidak boleh kita menyerahkan diri terhadap takdir Dan membuang diri di tempat yang bahaya Beralasan itu takdir Makanya jamaah sekalian, salah satu bukti keimanan kita terhadap takdir, kita mampu merubah takdir itu. Kita mampu merubah nasib itu. Karena Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran, Inna Allah la yugayiru ma biqawmin hatta yugayiru ma bianfusihim. Allah tidak akan merubah nasib satu kaum. Sekarang nasib kita menhadapi Kufis 19. Bagaimana nasib yang baik? Kita bersatu melawan COVID-19. Kita bersatu melawan Corona. Satu membantu satu. Cuba bayangkan, kalau semua masyarakat terlibat, saling membantu, saling menolong. Kalau dalam kondisi keadaan, kalau satu membantu satu, insya Allah kita mampu menatasi masalah ini. Kita punya ikhtiar dan wajib kita melaksanakan ikhtiar itu karena takdir. Dan itu merubahkan takdir bukan di tangan Allah, tapi di tangan kita. Kita yang punya pilihan. Tidak boleh ada orang berkata Allah takdirkan saya masuk neraka. Berarti saya terima masuk neraka. Saya harus berusaha untuk menjegah diri dari api neraka. Dan saya memperjuangkan diri agar menjadi ahli surga. Inilah kondisi COVID-19. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah SWT, masyarakat se-Indonesia, di tanah air yang aku cintai, Bagaimana kita bisa Pertama kita selalu ingat kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala Saya beberapa waktu kemarin Renungkan fikiran Muhasabah Memfikirkan kondisi yang terjadi Jangankan kita negeri kita Indonesia Seluruh negara menghadapi ujian ini Saya berfikir dan merenungkan fikiran ini Ternyata Kita selama ini Bahaniak nikmat yang mohon maaf dan sayang sekali kita tidak sadarkan dan kita tidak syukuri. Ternyata salat Jumat dan jamaah selama ini kita laksanakan sebelum COVID-19 itu nikmat yang luar biasa. Silaturrahim itu nikmat. Keluar rumah pagi hari mencari nafkah dan rizki itu nikmat. Kita menantar anak kita sekolah atau dia bersama teman-temannya pergi sendirian itu nikmat kita beraktivitas orang bekerja sepanjang seminggu ketika sudah hari, hari libur Sabtu dan Ahad dia membawa keluarganya ada yang ke pantai ada yang ke mall ada yang jalan-jalan ternyata itu juga nikmat pulang pergi dengan rasa nyaman itu nikmat kita beraktivitas apa yang kita suka makan di mana pergi dan rasa nyaman tidak pernah ada rasa takut ternyata itu pun nikmat tapi ingat, nikmat itu tidak selalu kekal. Bisa berubah. Dan ini buktinya. Dengan hadirnya COVID-19, banyak nikmat yang kita selama ini kita nikmati, tapi tidak kita syukuri. Kita merasa nyaman-nyaman saja. Tetapi ternyata, Allah rubahkan nikmat-nikmat yang selama ini kita nikmati, tapi kita tidak syukuri. Kata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Ikhshawshinu fa inna ni'mata la tadum. Belajar hidup susah. Kerana nikmat itu tidak selalu dijamin kekal. Kenyataannya, siapa di antara kita yang bisa merasakan nikmat yang berlalu? Sekarang ujian, ujian pun akan berlalu. Tapi ujian ini tidak akan berlalu begitu saja. Dan kita diam diri saja, tetapi harus kita ada ikhtiar Di dalam pandangan Islam Ada lima darurat yang disebutkan hal utama di dalam dalam Islam Hifzul din Hifzul mal Hifzul nafs Hifzul akal Dan hifzul ird Ada lima di dalam pandangan Islam Wajib kita jaga Bahkan disebutkan hal darurat Terutama pokok yang tidak bisa kita tinggalkan. Yang pertama menjaga agama. Yang kedua menjaga nafsu jiwa. Yang ketiga menjaga harta. Yang, ke, yang keempat menjaga akal dari semua hal-hal yang mengganggu dan merusakkan akal kita. Narkoba, minuman keras, membuat mabuk, hal-hal yang bisa menghilangkan kesadaran akal kita. Terus yang kelima menjaga kehormatan diri. Di antara yang disebutkan darurat yang kelima ini, ada lima darurat hal dalam agama adalah hifzun nafs, menjaga jiwa. Allah berfirman, وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ Jangan sekali-kali kamu membuang diri di tempat yang membahayakan. وَأَحْسِنُوا بَرْإِحْسَانْ Berbuat kebaikan terhadap jiwamu, dirimu, Karena Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Ini kesempatan. Apalagi kita memasuki dan menyambut bulan suci Ramadhan. Menurut saya Ramadhan ini, kali ini, Allah memberikan ujian, saya menambil sebuah hikmah. Allah ingin kali ini, ibadah kita berhubungan langsung sama Allah Subhanahu SWT. Mungkin selama ini kita merasa nikmat. Sepanjang berkali-kali Ramadan yang berlalu nikmat i'tikaf nikmat tarawih nikmat buka bersama nikmat ramai-ramai ke masjid tapi nikmat itu saya ingatkan lagi belum tentu kekal belum tentu dijamin terus-menerus kali ini kita bisa menikmati Ramadan tapi dengan kita bermunajat di rumah kita tarawih di rumah masing-masing kita menjaga diri di rumah Karena ada hal utama dalam pandangan Islam wal wiqayatu khairum minal ilaj. Menjegah itu lebih wajib, lebih baik daripada berobat. Artinya menjegah dari apa? Dari segala sesuatu yang bahaya, apalagi dalam kondisi wabah. Dan wabah ini bukan pertama kali terjadi dalam sejarah Islam. Banyak sudah disebutkan oleh para ulama cerita-cerita. Sebagai Imam Ibnul Jauzi di tahun 440 sudah menceritakan wabah Sambil beliau menggambarkan masjid tertutup, pasar-pasar tertutup Sambil jalan-jalannya sepi tidak ada satu pun orang yang jalan Begitu kondisi dan keadaan Dan ini sudah terjadi berkali-kali Bahkan Al-Imam Syafi'i yang kita ikuti mazhabnya Cuba tolong orang yang ingin betul-betul mengikuti pandangan Imam Syafi'i Dan saya yakin Imam Syafi'i kalau masih hidup dan masih ada di tengah kita Akan menwajibkan kita diam di rumah Karena itu pandangan Islam. Apa kata beliau? Kalau ada orang, ini dalam satu fikih, di kitab ni Al-Um, kata beliau rahimahullah, kalau ada seorang yang ditagih hutang, dicari, ditagih, dia ada hutang, dan tapi dia tidak mampu melunasinya. Dan pemilik hutang ini lagi dicari, dikejar. Dia saking takutnya, karena dia malu menghadapi orang-orang yang mencarinya, dan dia tidak merasa nyaman Jumatan. Apa kata Imam Syafi'i? Dia boleh tinggalkan Jumatan dan diam di rumah. diganti dengan salat zuhur. Bayangkan, ini fikih Imam Syafi'i. Kalau ada orang kejar kita, ada hutang, boleh kita tinggalkan Jumat. Masa karena wabah ini, masih ada orang yang meributkan, tidak boleh kita tinggalkan Jumat. Semenjak datangnya Corona ini, COVID-19, saya tidak Jumatan, dan saya tidak melaksanakan salat berjamaah hanya di rumah bersama keluarga. Tidak beraktivitas ke mana-mana. Selalu berusaha menjaga kerana itu perintah Islam. Itu perintah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Abdullah bin Abbas pernah menggambarkan ketika turun hujan besar. Ini di hadis sahih Bukhari dan Muslim. Beliau menyuruh muazzin ganti kata hayya ala salah, hayya ala al falah dengan ucapkan Sallu fi buyutikum Salatlah kalian di rumah masing-masing Ada orang yang meningkari Kok muazzin merubah kata-kata azan Mana hayya ala salat yang selama ini kita dengar Mana hayya ala al falah Sambil datangi ke Abdullah bin Abbas Apa ini? Mungkar besar Berbuatan sesuatu yang tidak pernah terjadi Apa kata beliau? Kalian meningkari berilaku saya من يروح مؤذي من جنتي كان حي على الصلاة حي على الفلاح دانا كان صلوا في بيوتكم صلت لكاليان دي روما حال إني سودا دي لقوكاً يلبي بايك داري بدأ سايا دان داري بدا كاليان إتولا نبي محمد صلى الله عليه وسلم كرنا برنا جوجا ترجدي لزمن زمن نبي محمد صلى الله عليه وسلم كتيكا ترون أجام بسار Sambil jalannya sudah, sudah tidak dimungkinkan orang bisa lewati dengan nyaman. Maka Nabi Muhammad SAW menyuruh muazzinnya kumandangkan sallu fi buyutikum. Muncullah berbeda pendapat antara ulama. Ada yang berkata, tetap laksanakan azan sebagaimana, hayya ala salah, hayya ala falah tetap, la ilaha illallah begitu selesai azan, baru di, disampaikan kataan Sallu fi buyutikum. Salatlah kalian di rumah masing-masing. Itu menurut pandangan mazhab syafi'i dan ada beberapa mazhab yang lain. Intinya para jamaah sekalian dimuliakan Allah SWT. Covid-19 bukan penyakit yang kita anggap remeh. Ini kita hadapi musuh yang sangat luar biasa serius untuk menarik kita. Kita harus berhati-hati dan waspada. Kemarin saya membaca berita di negara Arab Saudi satu hari lebih dari 1,300 orang-orang yang kena corona. Padahal di Arab Saudi itu sudah lockdown. Sudah benar-benar luar biasa ketat. Sudah diliburkan. Sekolah tidak ada. Bahkan orang yang keluar untuk belanja saja, belanja buat makanan dan kebutuhan, bisa kena danda sampai 40 juta rupiah. Tapi begitu luar biasa aturan mereka ketat, tapi Begitu juga kena penyakit corona. Gimana kondisi kita? Saya kadang-kadang keluar rumah melihat aktivitas ramai. Di pasar ramai. Seperti orang biasa-biasa aja. Bahkan <coughs> tak pernah menjaga. Tak pernah menjaga diri. Bagaimana bisa? Tidak pernah pakai masker. Tidak pernah menjaga kebersihan. Bahkan kita seperti tidak ada berita apa-apa. Padahal sudah ada upaya dari pemerintah kita. Mengingatkan waspadalah memberitahu mem meningkatkan kondisi dan bahaya tapi nampaknya masyarakat kita belum sadar jemaah sekalian jangan kita panik dan takut diam di rumah ini solusi yang tepat untuk kondisi sekarang beraktivitas di rumah apalagi bulan suci Ramadan sungguh nikmat kita bisa menjadikan nikmat bagi kita beribadah di rumah lebih dekat dengan keluarga. Mungkin selama ini banyak orang yang beraktivitas di, di luar rumah. Bahkan jarang sempat buka puasa bersama atau sahur bersama keluarganya. Kali ini, tahun ini kita jadikan Ramadan istimewa. Ramadan istimewa. Ramadan khusus hadiah dari Allah Subhanahu Wa Taala Membuat kehidupan Ramadan bersama keluarga. Baca Al-Quran bersama-sama. Tarawih bersama. Menjaga kebersihan. Kita ingat. Bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala dan Nabi Muhammad SAW memerintahkan kebersihan. Allah mencintai orang-orang yang selalu dalam keadaan suci. Dan Alhamdulillah dalam pandangan Islam menjaga wudhu tanda kesempurnaan iman. Selalu cuci tangan, menjaga kebersihan pakaian. Kalau keluar ada urusan darurat tidak bisa ditinggal, tolong bagi maskar. Mohon jamaah sekalian. Jangan membiarkan wabah ini menular kepada seluruh negeri kita. Apalagi mudik. Saya ajar orang Madinah. Orang tua saya berada di sana. Saya sudah mengambil keputusan tahun ini tidak mudik. Walaupun ada kesempatan saya bisa mudik. Tapi saya tidak mau. Mengapa? Bukan saya butuh silaturahim. Siapa yang tidak ingin silaturahim bertemu dengan orang tuanya? Orang tua kita adalah surga, surga kita di dunia. Makanya kita ingin silaturahim bersama mereka, bahkan kita tidak mau tinggalkan mereka. Tapi kondisi yang meruntuhkan kita tidak butuh silaturrahim tapi tetap kita bisa dan mampu menjalin silaturrahim melalui video call dan jarak jauh mudik kita tahun ini menjadikan mudik kita di rumah untuk menjaga keluarga kita menjaga kebersamaan kita dan menjaga kesehatan kita mungkin ada orang berkata saya mampu menjaga diri sebenarnya jemaah sekalian bahayanya sebenarnya bukan orang yang sakit yang lebih bahaya kalau anak muda yang sehat, fisiknya kuat, beraktivitas luar biasa lancar, dia kena sakit, dia sudah positif corona, pulang ke rumahnya, bersalaman dengan orang tuanya yang sudah tua dan usia, barangkali ada di antara keluarga yang sakit-sakitan, di situlah menular penyakit ini dan bisa mengakibatkan meninggalnya orang tuanya. Orang berkata anak muda saya sehat dan merasa kena corona, saya biasa-biasa aja. Ya, Memang biasa-biasa aja, Tetapi belum tentu karena anda belum pernah cek, belum pernah periksa. Bisa positif corona walaupun anda merasa dirinya kuat dan sehat. Hati-hati. Ini bisa tertipu dan bisa kita kena bahaya corona dari tempat yang kita tidak sadari. Makanya jemaah sekalian, waspadalah. Selalu menjaga kebersihan, cuci tangan dengan sabun dengan air yang menalir, minimal 20 detik dan kita terus selalu berbakai maskar apabila ketika sudah kita ada perlu kita keluar kita usaha jaga jarak minimal 1 sampai 2 meter ini kondisi kalau kita darurat tapi kalau boleh saya usulkan stay in home diam di rumah tidak ada urusan yang terpenting daripada untuk menjaga kesihatan kita di dalam pandangan Islam menjaga kesihatan itu wajib Makanya kita harus selalu berusaha untuk mencari rida Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi umat Nabi Muhammad SAW, alhamdulillah Allah jadikan seluruh bumi ini menjadi bersih dan boleh menjadikan tempat salat. Berarti di rumah kita bisa beraktivitas salat. Ayo, jangan mudik. Jangan fikirkan bagaimana kita bertemu dengan keluarga, tapi kita utamakan kesihatan keluarga. Kali ini kita beribadah di rumah dan kita produktif bagaimana bisa menjadikan rumah adalah jannati surgaku rumahku di sinilah kesempatan kita jadikan di bulan Ramadan ini rumahku surgaku dengan kita beraktivitas ibadah berita gembira dari nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kita mendapatkan ujian ini wabah ini ada orang bertanya bagaimana kondisi ibadah kita selama ini kan kita usaha menyempurnakan ibadah salat berjamaah Jumatan, tarawih ramai-ramai di masjid, buka bersama dan kita mengejar ingin meraih pahala yang sempurna. Tapi kalau kondisi begini, banyak kehilangan kesempatan kesempurnaan ibadah. Apa kata Rasulullah SAW? Di hadis yang diwakilkan Imam Bukhari, Iza abdu au safar, katab Allahu lahu ma kana muqiman sahiha. Kalau ada di antara hamba, karena dia musafir, atau karena dia sakit, berkurang aktivitas ibadahnya apa kata Allah Sallam tetap nilai pahalanya sempurna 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 di sisi Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana dia dalam kondisi sehat dan tidak musafir bahkan dia selalu berada di tempat yang normal Makanya jemaah sekalian jangan sia-siakan insyaallah insyaallah sebagaimana banyak kenikmatan kehilangan di tengah kita saya yakin dan percaya insyaallah cerita wabah corona ini COVID-19 akan menjadi cerita berlalu. Kesempatan kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala memohon ayo para pemuda pemudi di rumah para orang tua anak-anak yang salih salihah ayo kita semua di rumah masing-masing angkat tanganmu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengangkat penyakit ini Allah akan turunkan kemuliaan untuk negeri kita Indonesia akan Allah jaga negeri kita dari segala bahaya dan dari segala bencana. Kita terus bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Memang kita tidak bisa bermunajat di masjid, tapi barangkali munajat kita yang tulus dan ikhlas, munajat kita yang tulus dan ikhlas di rumah masing-masing pasti akan Allah ijabah dan akan Allah menangkat bala. Saya merasa sedih kerana tidak bisa tarawih. Saya merasa menangis kerana tidak bisa mudik. Saya merasa terluka hati saya Karena dah bisa Jumatan Tapi ini ujian Wajib kita turuti Wajib kita imani Wajib kita percaya takdir Allah Dan kita lawan takdir Jalan takdir Jalan kita orang keras kepala Kita harus bermunajat kepada Allah Karena tidak ada bala yang Allah turunkan. Pasti berlaku, berlaku kita dan dosa-dosa kita. Dan bagaimana Allah angkat bala? Dengan taubat kita. bermohonan -muh kita. Bermunajat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya yakin. Karena di dalam ujian. Ada doa yang terus dan ikhlas. Selama kita senang. Tidak pernah merasa doanya ikhlas. Makanya inti dan hikmah daripada ujian. Allah akan memilih. Siapa yang bisikan doanya yang ikhlas Ini kesempatan menjadi hamba yang ikhlas Untuk menantarkan negeri kita Indonesia Baldatun tayyibatun rabbun ghafur Kita angkat tangan dengan tulus hati Kita ingat ternyata selama ini Banyak nikmat yang kita dapat Tapi kita belum mampu mensyukurinya Mudah-mudahan dengan kita sabar Terhadap ujian yang kita hadapi Mudah-mudahan Allah angkat segala penyakit ini Allah angkat wabah ini dan kita memohon kepada Allah Subhanahu Taala. Aba di bulan suci Ramadhan, bulan terkabul doa. Ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah ya arhamar rahimin. Ya Allah ya arhamar rahimin. Berilah kepada kami kemampuan agar kami waspada, agar kami selalu menjaga diri, agar kami selalu turuti dan taati perintah agamamu, perintah agama Islam. Dalam kondisi ini kita mengikuti pandangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apalagi pandangan Nabi Muhammad dan pandangan pemerintah menjadi sama dengan satu tujuan untuk menjaga masyarakat kita dari segala bahaya dan penyakit jadilah orang-orang yang pahlawan untuk diam di rumah karena inilah posisi kepahlawanan kita posisi perjuangan kita lindungi diri lindungi orang lain mari melangkan perang melawan COVID-19. Indonesia bisa. Salam, tangguh dan mudah-mudahan kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dari segala bahaya COVID-19 dan selalu dalam kondisi keadaan sihat wal afiat. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.